Wiaktianipun satunggil pamargin pembakaran kalori saha sané nincapang detak jantung, prasida kabaosang olahraga aerobik. Nanging salami puniki aerobik setata kaiketang sareng parikrama senam. Yéning aerobik kamargiang becik, majanten akéh kawigunanipun. Latihan aerobik utawi kardiovaskuler kabuatang mangda jantung sayan séhat. Sangkaning aerobik taler nincapang aliran oksigen ring otot saha jantung. Sangkaning punika angga sarira taler sayan kénak. Parindikan punika mawasana majeng kawéntenan pembuluh darah, mawinan dangan ngamedalang gas buangan sakadi karbon dioksida wiadin asam laktat. Aerobik taler prasida ngwetuang rasa ledang saha mecikang otot jantung. Tujuan daripada senam pada intinya yaitu pertama, ini khusus untuk wanita. Senam itu dikenal sebenarnya untuk wanita, karena wanita paling takut yang namanya obesitas. Nah, jadi tujuan senam yang pertama membantu untuk menyeimbangkan berat badan. Terus yang kedua, senam sekarang beralih untuk membantu fungsi jantung. Ini yang kadang-kadang yang tidak dipahami tanpa kita sengaja. Nah, yang terakhir, yang senam sekarang yang sedang tren yoga, membantu keseimbangan dan kelenturan. Nah, ini kenapa perlu kita menjaga suatu keseimbangan? Ya, keseimbangan itu dalam arti bukan keseimbangan badan saja, tapi keseimbangan pikiran. Karena yang namanya yoga yang sekarang dikenal itu selain melatih olah tubuh, tapi olah pikiran. Nah, di mana senam selain menjaga keseimbangan tubuh juga kelenturan otot. Tiosan becik majeng kesehatan angga, senam aerobik taler becik majeng kesehatan mental. Antuk aerobik taler ngirangin kawéntenan depresi. Darta, Bali TV.